Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Facebook laga account hoile kina convert kuribo aro Facebook page tu kinaka khulibo, etu la opor te tu hoile already banai dina thakibo. Hoile bi kunba Facebook content creator khan pra tu hoile photo nohoile video khan tu upload kina kuribo aro background music khan tu ki ki dhalile hobo, copyright khan ahibo na nai koi kena hota baji kuri thaka karne aro kunba tu hoile comments bi kuri thaka karne etu Facebook laga important opor te aro bi apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne Facebook te hoile toh video khan kinaka upload kuribo, nohoile photo khan kina upload kuribo, aro tate background music tu hoile copyright nohobole laga, nohoile diktar napabole laga tu hoile ki system te kurile hobo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Aro kunba tu hoile already earning hoi kena bi thakibo, aro kunba tu hoile running te thakibo, kunba tu, aro kunba tu hoile monetize nohoi na thakibo, kunba tu already monetize hoi kena, aro content creator khan bishi dangor dangor million million pa khan bi ase, aro tate followers khan tu hoile koa nishina million pa bi ase, lakhs pa bi ase, aro kunba tu notun content creator khan bi ase. Etu karne already jani na thakibo, kunba tu hoile million pa khan followers khan, nohoile kunba tu earning already pai thaka khan, nohoile kunba tu hoile poisa khai kena thaka khan bi sob tu hoile experience thakibo. Hoile bi najania khan karne etu video loi ani di ase. Etu karne koa nishina etia followers te apni khan 1000 plus hoile bi genuine followers khan thakishe koile toh ekdam bhal hobo. Aro etu he nohoi kena apni khan video dhalile bi aro photo dhalile bi tate background khan khushi khushi dhalishe koile toh copyright ahi jabo, nohoile copy strike bi ahi jabole chance ase. Aro tate video khan hoile bi aro photo khan hoile bi Instagram pra nohoile WhatsApp pra kot kot jaga pra hoile bi uthai kena nadhalibo lage. Nijor laga genuine original etu hi yate upload kuribo, ena kurise koile monetize kuribole chance ase. Etu karne kunba tu hoile Instagram pra nohoile WhatsApp pra eneka video khan upload kuri thake Facebook te, aro kunba tu hoile kot kot jaga pra hoile bi video khan nohoile gana khan hoile bi dhali thake. Kunba laga download kuribo, etu dhalibo, etu toh etia original nahobo. Etu karne apuni pra Facebook pra poisa earn kuribo koile toh voice over kuribo, aro apuni nijor laga video banabo, nohoile video khan hoile bi, photo khan hoile bi bhal pra aro edit kuribo, mane re-edit kuribo. Ena kurise koile toh tate mehenet bi janibo. Etu karne apni khan video dhalile bi, photo khan dhalile bi re-edit kuribo, aro tate apni khan modified kuri kena, mane re-edit kurina dhalishe koile toh tate eku copyright nohoile tate objection eku naibo. Etu karne apni khan video dhala time te nohoile photo khan dhala time te bi re-edit kuribi, nohoile nijor laga video original dhalibole koshish kuribi. Aro tate tu hoile koa nishina copyright aro copy strike ahibo. Aro background music tu hoile toh khushi khushi te manu khan la tune bhal ase, gana bhal ase koi kena nadhalibo. Etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Etu karne ami khan ekelog sabo. First te apni laga Facebook toh open kurise koile toh interface ena dikhai dibo. Toh yate tu hoile apni la photo khan dikhibo. Aro yate Facebook laga account interface ena dikhai dibo. Toh opor te saishe koile plus sign ekta dikhibo pari ase. Tate click kuri kena upload kuribo paribo. Aro apni laga profile ke click kurile bi tate pai jabo, hoile bi yate direct pai ase ki opor te koa nishina plus sign ekta ase, etu ke click kuri dibo. Plus sign ke click kuri dishe koile toh interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile post, story, reel, live, note koina dikhibo pari ase, aro niche te AI bi dikhibo pari ase. Yate apni live sabo koile bi etu jaga te click kuribo. Reel aro etu video khan dhalibo koile bi paribo. Story khan hoile bi paribo. Toh photo khan dhalibo koile post ke click kuri dibo. Etu karne apni khan ke first te aji tu hoile toh photo dhalibole laga, mane upload kuribole laga toh dikhai dibo. Etu karne post koina first wala tu hoile etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te apni laga mobile te gallery te pa tu hoile moi yate upload mane choose kuri ase. Choose kuri kena tu hoile yate "What's on your mind" koina thakibo. Etu jaga te apuni ki likhibole mon jai, gana laga hoile bi, video laga hoile bi, apni khan ena likhibole pabo. To yate toh hoile toh kheti te dhan khan lobole laga dikhai ase etu photo toh. Etu karne yate village life koi kena likhi ase aro tate hashtag te apuni khan harvest laga hoile bi nohoile field kheti laga ki ki laga ase etu related khan yate hashtag te apuni khan likhibo. Ena kurina opor wala te blue color para dikhibo pari ase, next koi kena etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te aro next page toh ena khulibo. Yate toh hoile opor te share kurina dikhibo pari ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dia piche te toh hoile toh etia toh apuni laga photo toh uploading jai thakibo. Toh already apuni laga photo toh uploaded hoise. Toh back kurina saise koile apuni laga profile ke click kuribo. Ena kurina saise koile toh junto apuni para upload kurise etu photo dikhai dibo. Etu nishina apuni khan photo toh simple way ase. Eneka type te apuni khan upload kuribo paribo. Aro video bi same process ase. Reel jaga te click kurina apuni khan video toh dhalibo paribo. Video hoile bi photo hoile bi ekdam clear original nohoile HD quality toh HD hobo lage. Blur hoi kena nohoile clear nathaka hoise koile toh tate bi apuni khan view khan bi napabo aro tate koa nishina etu quality khan sai kena manu bi view kuribo aro tate reach bi bishi pabo, mane reach khan bi tate pabole ase. Etu karne apuni khan para tak toh hoile quality photo nohoile video khan dhalibole koshish kuribi. Aro tate koa nishina manu khan laga khushi khushi uthai kena nohoi kena nijor laga original video dhalibo lage aro photo khan dhalibo lage koina etu bi koi di ase. Aro alak khan laga video khan hoile bi photo khan hoile bi edit kurina nohoile modified kurina apuni khan dhalise koile etu toh accept ase. Hoile bi para tak toh hoile original dhalile bishi bhal ase. Aro nijor voice over kurina video khan dhalile bishi bhal ase koina etu bi koi di ase. Aro background khan toh koa nishina khushi khushi dhali thake. Kunba laga gana bhal ase koina etu background music te dhalibo. Etu khan bi copyright ahi jai, nohoile copy strike bi ahi jai. Etu karne content creator khan kunba toh hoile koa nishina million pa khan, lakhs pa khan, followers khan, aro poisa pai thaka khan, earning shuru hua khan bi etu demonetize kura bi ase, nohoile copy strike aha bi ase, nohoile tate problem aha khan bi bishi ase. Etu toh hoile ekta galti para demonetize kuri dia, nohoile copy strike, nohoile copyright khan aha bi ama khan dikhibo pari ase. Etu karne galti nohoi kena ekdam hoshiar para cholabole laga etu media platform ase, mane earning process toh bhal para run kuribo lage aro dhuribo lage, etu nishina apni khan ke koi dia ase. Aro yate saise koile background music toh hoile toh you can find free, mane apni khan free para pabo. Non copyright background toh hoile Meta Sound Collection, Bensound koina, aro tate Chosic ena bi pabo, nohoile Mixkit koina bi pabo. Etu khan toh hoile Mixkit nohoile Chosic, etu khan toh apni khan app toh download kuribo. Tate sob toh pai jabo, aro Facebook library te bi pabo. Etu khan toh hoile eku diktar nai koi ase. Etu hisab te apni khan Mixkit aro Chosic etu laga apps te apni khan download kuri lobo, music toh free pabo. Etu khan download kuri na background toh dhalibo paribo. Etu music toh khushi khushi dhali dise koile toh problem hobo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aro etu toh hoile platform te provide kura, mane save hobole laga ekta track nohoile music ase koina ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Etu karne kunba toh hoile koa nishina alag alag music dhali thake, eneka khan nohoi kena apni khan para tak toh hoile toh yate takhan para koa hisab te non copyright background music toh dhalibole koshish kuribi koina etu bi koi di ase. Sabi, yate saise koile official sources te Meta Sound Collection access nearly 16,000 free original right clear tracks koina dikhibo pari ase. To yate toh hoile sound collection toh hoile Meta Sound Collection te 16,000 free original pabole laga toh hoile ama khan yate dikhibo pari ase. Aro audio library Facebook tate bi inside Facebook audio library te pai jabo. Aro in apps audio tool koina bi ase, tate bi pai jabo. Etu karne etu khan apni khan download kuri kena background music toh dhalile bhal hobo koina etu bi koi di ase. Etu Facebook ekla nohoi, YouTube te bi ase. Etu background khan toh hoile audio library para he dhalile tate eku diktar nohobo, complain nohobo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu video loi ani dia toh hoile toh puila laga video toh hoile toh kineka convert kuribo friends para followers te, aro kineka content creator toh hoile toh Facebook page toh account tu khulibo, etu la opor te banai thakishe hoile bi aji tu hoile kunba aro etu content creator khan para tu hoile request kuri thaka karne koi ase ki photo aro video tu kina upload kuribo aro tate background khan music tu ki loile hobo, ene khan bi khota baji kuri thake. Aro kunba tu hoile Instagram para nohoile WhatsApp para alag alag video khan dalile complain ase na nai, ena bi khota baji kuri thake. Etu tu complain ase. Etu karne apuni khan para tak tu hoile original nichu create kura laga video, nohoile nichu para khicha khan capture kura, nichu para lua photo khan dalile bishi bhal ase. Etu eku complain nohobo, diktar nohobo. Aro para tak tu hoile tu etu video days te kiman dhalibole ase, nohoile photo khan kiman dhalibole ase daily, etu la opor te tu hoile next video te loi ani dibo. Hoile bi aji tu hoile etu background music opor te aro photo video kina dhalibole ase, kina upload kuribole ase, etu la opor te apuni khan ke etu short para update kuri dia ase. Aro tena karne channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Apuni khan ke hoda update tu loi ani di thakibo koina etu short para apuni khan ke khobor loi ani di ase. Kiman jon para sai dishe, bishi khushi paishe. Etia karne mani for more update sai thakibi. Tena kate.